Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor Ruáingga báiyain bóinain zedún zaga bi zaga asé, ítarallá aijja mui dui sairor hotá hoitó saimor. Mor nam óilde Daktor A H Kamal. Bormáttu 1987 or mazé medikel daktor hísabe daktori fas goijjóm. Mui ehón Sidnittu homodde. Mui e hotá andase aijja hoibolla somodde COVID-19 ehón uggwá noiya biyaram soledde, íbar babote Rohingya Medic Organization torfóttu hotá hoitó somor. Toi onora hoi faro, COVID-19 coronavirus hoó de íba uggwá gura virus, virus hoó de íba beci cóñço jinis. Endilla cóñço de uggwá horire 10,000 borak gorí ek borat óile íba óilde virus. Onora aró hoi fariba, virusor biyaram ókkol luti asé, aranga, hepatitis A, B, C, D, baade añárattu óde galthouwa, iín ek goza virus, ar hámica añárattu influenza hoó, thándi biyaram óde, iín ek goza virusor zoriya óde. Mogor ei noiya hálotor virus ibá de asé, ekzonottú ekzon farar mazé beci de yían onora hoi faro. Zeén niki duniyai zaga ba zaga ói giyé ehón, beci manúic duniyaittú furai giyé virus 2-3 macor bútore. Hétolla buli añárattú yó e virus ibár babote beci huciyar toón sa buli mui aca gorómor. Toi e virus hondilla fara buli hoile foila cúrut háñcar de háñcattú fara. Háñcaile kuthi kuthi virus de asé boiyaror bútore foóñse goi, gura gura, gura gura giya hísafe, particle hísafe foóñse goi. Híin de asé ere boiyaror bútore táke. Híin de asé kamarar bútore táke. Híin de asé bout fut dure fare fare. Ar de asé hé háñc giya híin de asé honó ekkán plastic, luwa, honó ekkán giyar uore táile híin bout din táke. E jinis hontaráttu beci risk buli hoile, zeén niki añára dorza kúli, ere dorzar mazé doroni ókkol dóri, héndilla de asé, garir dorza, dorzar, giya, kirkirir, baade añára héndilla dóra foré de jinisottú át ma bazi aró. Baade át musafa gorón, aza-azi gorón, iínor torfóttu óit fare. Ar ekkán jinis de, añára bec manúic gura kamarar dola ói de endilla mamala, zeén niki añárattu bazar asé, garir station, relor station, airport asé, ar de asé mosjid, madrasa, iskul, héndilla manúic beci dola óde zaga, zagattú de asé, boiyaror bútore asé de hétolla buli ekzonottú ekzone farai, yare de asé sorai zar goi de yían beci lot fa zar. E virus ibáye honó bocó no sa, tuangor gorifó no sa, dec bidecó no sa, ókkulunottu ódde dahá zar. Alhamdulillah, aij foijjonto añárar manúic beca beci kuta kuitta gorí roiyé de kemp ókkolot aijjó óiye de fúna no za, mogor añára beci sinta gorí yíanor zoriya. Añárar Ruáingga báiyain ókkol, bóinain ókkol dec bidecot asé de ítara, oinno oinno bodda decot, gura decot asé de ítara, meherbani gorí ítara hoi faribá ate hañsé óiye de yían. Zeén niki añárar Australiat ehón ate hañsé óiye. Toi mui óitarare aroz gorómodde Ruáingga báiyain bóinain, zetará niki Saudi Arab, Pakistan, Bangladesh, Malaysia, Australia, Europe, America asó, meherbani gorí dece kanun niyalai de yíanoré sóiyi sóiyi fúniyaré gorón nam behétor óibo buli mui buzóm. Héçe bútore tinnán hotá hoiyé, onorá de asé góno góno át duiba, baade de asé niyala gola huciyar goríba, social distance, ekzon ekzon dure táiba. Meherbani gorí yían añára zodi gorí fari yían behétor óibo, on no de mani ki óibo, héto dórai faribó né? Añára hámica hoi de ekkán hotá asé, meherbani gorí yían añára no goijjúm. Zetará alemulla ókkol decór kanun adde sehétor babote mocuwara dir, ítarar mutafek añára de asé goríyum buli añára buzir. E jiníssan añáttu hoití añárar kemp asé de yíanor ekká gorí añí beci sinta gorí aró hoó forer. Kiyólla añárar kempor mazé onorá hoi faro faní nái, faní faití beci duk. Góra loi de asé cúd dóra fore. Ar táa tuwai yó beci duk. 10 fuçor mazé 10 zon manúic táa fore. Hétolla bóli añárattú ekkán noin, añára héndilla táa fore bóli hoiyóre virus aiyó kene añára zai no boi, héno boi táki no faijjum, añárattú kissú jinis añárattú de asé suzuk gora foribó. Onorá hoi faro e virus aij foijjonto ibálla hono dhaktor ókkole dabai ocúd niyalai no fare, zeén niki sui mare, vaccine mare, ibá aijjó niyalai no fare. Sirif tinnán corot, ítara hoódde ki ei tinnán corot mutabek solile de asé, mane ki ekzonottú ekzone fara homi zaiboi. Hétolla añára ei tinnán corot óilde ki ekkán ki mane átore saf sutura gorí sabun loi duwan gono ono. Baade de asé mukor mazé face mask don, mukor mazé cover goron. Foila yián de asé no foribó bóli hoile ehón fisóttu yián foredde dahá zar. Tin nomboror hotá óilde hás gorí beci zorurot hotá, social distancing, mane ekzon loi ekzon dola no on, dure tákon, héndilla beci manúic dola óde yiánottú ek zagattú ek zagat no zon. Yá, e laházor gán beci zorurot. Toi e virus ibáye aij foijjonto gura fuain, juan fuain híinore hom gari gore, íba virus íba góli liyó, mogor boc óiye 50-60 bosór óiye de ítarare bec gari gore de yián lot fa giyé. Hétolla añára beci sinta gorí de 40, 50, 60 bosór barai giyé ói, ítarattú oinno oinno biyaram asé, ítara beci riskot asé bóli añára buzír, añára ítaralla beci suzuk gora foribó. Oón no buijjó de, gura adde juan ókkol añárattú óile uggwá añára kissú no óibo, eno no buijjó, kiyólla añárattú ói baade añára uitarare fargarai diyum de yiáno añárattú báfa foribó. Foila foila gura adde juanottú no bóli hoilé yó ehón aijja goto 3-4 din agottú fúna zadde, Laturattú loti gura gura fuain 12-13 bosóijja, 20 bosóijja yó, mani hótara óiye de yián de asé fúna zar, beci no óile yó. Etolla bóli mui de asé hokkán hotá giyar mazé, kemor mazé hoitó somodde, añárar hás gorí refugee kemot asé de ítaralla. Toi ek nombor de, eçe hodún risk, mani oinno zonottú risk beci óde hodún moóic asé. Zetará niki kemor kuna hana duan dara asé, ítarar hañsé moóic zon beci aiyé. Market, mani bazaror mazé, bazar azar tator hari beci, ítarar hañsé manúic beci aiyé. Ar de asé saikewala, rikcawala, taxiwala, ítarattú de asé gono gono maincór loi dola ówa fore. Ei ítarattú ekka beniyomor beci uciyar gora foribó, ítarattú gono gono át dúa foribó, sabon no táile fafán gorí duaiyaré gono gono dúa foribó, meherbani gorí. Ar de asé mukor mazé cover goron nam behétor óibo. Ze hono halote át moza, onora zodi plastikor át moza no faile, ze át moza ledaror ók, haboror ók, faiyaré fottí din zaiyaré dúi felaiba, meherbani gorí. Meherbani gorí yián ekka beci uciyar goille gom óibo. Kiyólla onorar taxit uçíbo, bazarot aibo, ítarar zoriya kemor mazé asé de ítarar hañsé de asé biyaram no foóñse bana, yián beci uciyar gora foribó. Toi arekkán jinis de asé, añárattú hás gorí, meherbani gorí, góror mazé tonnan behétor. Añí hoi farir, mani añárar kemor mazé zanibo goi, añárattú hono zaibar zaga nai, ek zagattú ek zaga dengano guccí asé, aza gore. Toi meherbani gorí añára de asé 3-4 mac óile yiánoré bordac gorí, aza gan homai felaiyum, kissú hotábattára hoón táile telefonot koiyum, net tet kúli dile de asé, mani ki Skype loi, IMO loi, WhatsApp loi hoiyum. Yián to fare. Toi añára yián hás gorí uggwá manúic Citangottu aiccé, Haccá Bazarottu aiccé, ar noile Tennagottú giyé, meherbani gorí endilla gile ekka gorí dure táikkó, ítararé yó hoiba de meherbani gorí zorurot no táile kiyá no aiccó, telefonot hotá hoibo, hotá yián hoiyó. Toi añára hámica añára de asé musaba gorí, aza azi gorí yián de asé, ar 3-4 mac ólla añára de asé meherbani gorí yián forez goijjum, salam don táile diyum. Nuwas fogarare de asé góror mazé joma di foijjum, fuain sain, fuañti loi. E thaimor mazé no fore de ítarattú yó fora foribó, kiyólla añárar uore musibot aiccé de tolla. Meherbani gorí e thaimot no foille ar hoñtté foriba. Mogor mosjid wagairar mazé añára iftar no zaiyum. Onora hoi faro bálla añárar Héram Corif de Mosjid Nobowi, e din yián foila cúrur mazé bon goijjé de. Kiyólla bon goijjé hoile, mani ki alemulla ókkole buijjé de ki yián zorurot de yián bon goijjé de. Toi héndilla añárattú ar dawotor ham asé, jut asé, cilla asé, iínoré añára 3-4 mac añí sobor goijjum. Onora añárattú dawot diya foille, telefonor bútottu de asé, WhatsAppottú, mobailottú don, ziyán don asé diyum, mani ki yiántu, yián ekka 3-4 mac sobor goron nam behétor óibo. Ze hono manúic biyaram goijjé, Háñcar de gola bic, nakottú faní aiyér, meérbani gorí ekká gorí soñi gorí ar oinno manúic loi no miyailé gom óibo, zetará sehétor zimmadar asé, ítarallá biyasona gorí test tust gorón nan, hás gorí e thaimor mazé bicí zorurot. Onorá farar matár duanottú paracetamol hái ar boi no táikko, meérbani gorí e thaimot. Toi kella homot de endilla zodi onorá zodi kissú no óibo, ki óibo, eto dhorai faron no buli hoi ar gór bútore raái dile, onorá ekzonolla nuksan óibo de no. Guñça kemp tiyalla miliyon miliyon maincólla yián nuksan óibo buli buzí ar nizottú gora foribo. Toi añára de ehón hóran aiyér, añárar kempor bútore añára dec bari félaiyaré aigiyói bout duk hoctho faiyaré. Eçé de asé tura mura biya cádi ór, sámne Romzan uggúa aiyér, Id aiyér, baade doilla bodoilla fatiya wagaira ór. Meérbani gorí ei 2-3 macor bútore añára inoré bicí faille bicí forés goríyaré bicí hom hom faille no gorón nan betor óibo, dui sair zon góre góre goríyaré na salon wagaira rañdí oinno góror mazé di feçaile fariba. Durottu tai, mogor góror mazé aníyaré dor dor nan, manúic beci beci aní, melar dóil gorí gorón nan behétor no óibo fán buli buzá, meérbani gorí onorá yián buzíba buli acá gorí. Toi añárar kempor mazé bout juan fuain ókkol asé, Allah dile student ókkol beci asé. Mui uggúa onoráre aros gorór de meérbani gorí e zimman onoráttu loiyaré, onorár kempor bútore acfase, hás gorí social distancing hoó de jinis sán de asé, hoddúr zorurot yián onorá maa boin ókkolore, murubbi ókkolore buzáiba buli mui acá gorór.